Guy wait 2 weeks, iran do a miẹn erha iran. Iran sẹrriọ vbe ekpe na vbe stop, iran ghi vbe rre, but they can come at any time. Erhunmwu iran rre evba, a i kpokpo iran, mẹ ọ kue ne wa vbiẹ iran, wẹ iran vbe iran vbe kpa. You understand? Because mẹ ọmwa ne ọ gbẹn message ni ba na, emwi ne ọ gbẹn ne evba ni, ọ wẹ emwi ne ọvbokhan rẹn ta ni. Iran gele ta vbe live video, but oghe nọ. That one is lie. 100% lie. Ima wa miẹn sẹ, ma vbe iran gba wa rrọọ. I ya khueke phone mwẹ, I ye te gbele picture ne ima vbe iran gba mu nu. Ladian ma ladian, ima gba rri evbare kugbe. Emwi iran do a ta live video, mẹ ghẹ evbare, mama. Kpa ma kpọkpa ma na rri evbare. A wẹ a fian ọghọ na nọ na, a fian ọghọ na nọ na. Ẹ rrọọ vberriọ. One plate, wẹ mẹ sọnnọ mwa. Udanmweyọ, ma ye ma tota kugbe, ma wa rrie uwu kpa ma kpọkpa, ọ gha ma kpa ma kpọkpa. Unless te ma wẹ hẹn, that's all, you understand? Ọfo. Ọ gha i zẹ kpa ma kpọkpa, ọ gha i ma kpa ma kpọkpa. Ọghọ ni, oghe wa ni khin. Oghe, ẹ wa ni khin, ke ivbi ẹre ne ebo ke ya, kpa ma kpọkpa ma ya na rri evbare. Egbe ne khui na ọkpa na miẹn wẹ, iran do a te ne emwi ne iran talọ, ebo ni rrọọ ma ye vberriọ. Udanmweyọ. Yes. Sorry, you say it's okay. It's okay, please. But if you no say it's okay, please, why you first of all write message wey, write wetin you write just now? Say, see wetin your wife talk. No, no, ya capture the live video, mama. Emwi nọ nọ, ẹ blame egbe. Emwi nọ nọ, oghe ni khin. Ẹghẹ dẹgbọn, ẹghẹ dẹgbọn na. Oghe nọ, oghe wa ni khin, ne ọ ya rhiẹnrhiẹn wa nọ. Ọ gha gele ẹmwata wẹ na tie ẹmwẹ ne ima na do fi obọ ye ẹbọ. Iran mẹ ti fi obọ ye ẹbọ, avbe emwi na ni ya ne iran gha ta wẹ ọ gele sunu. Oghe nọ. Gbeso iran ma ke owa dee na, I mu evba ọghe ima vbọ, ma eva ọkpa, because ma eva ọkpa stay. But iran dee, gbeso iran de call, iran wa rre. My sister, my sister, I get a message. Ọ te sọ iran vbe do gbe mwẹ na wi mọ tie emwi ne dẹghe ma. Wẹ tie ebe sẹ, mama. I just, iran gbe mwẹ. Wa bọ wa ta bi ni ma, ni ya feel ma kua. Ọ gha i ku na, mẹ i wa ghe udo eri. And mẹ da wa rẹn ma na, mẹ na wa rẹn wẹ okpia na vbe ẹsẹ wẹ wa gbe. Okhuo na vbe ju nuẹn tama mwẹ, the man vbe tama mwẹ. Avbe boys ne tobọ wa tama wẹ, iran wẹ te ọ wa ru the man. Mẹ i ka wa vbe ghẹ ẹre na wẹ iya, ọ yẹ wẹ sẹ ọghe da ta fẹn vbe wọ na gbe, dọmwa dọmwa wa vbe wọ mwẹ, ma na wa vbe mẹ ghẹ, you understand? Ẹghẹ ne imẹ ya rẹn emwi ne ọ bun, ẹ na khua kpi, ya miẹn emwi okhuo iguan, ya miẹn emwi iguan. Ọmọ, be careful of wetin you dey write. You understand me? I no want to dey read some things wey you dey write here. No be you go school pass. You hear wetin I dey talk? Ọmọ, send request, make e climb up. Send request. If you get wetin you wan talk, come up, come talk am. You hear? Yeah, send a request. Wa mi, wa, ọ show ba ni. Come up, come talk anything wey you wan talk. Wa make no, you no show go mare. Ọwọ ọmọ do wa ye, I'm telling you, ya gba kan. Mama say comment section a ye get ta wa lerun. Ivbi emwa vbe, mẹ mu ovbi ọmwa ne vbe Belgium, na na mu kpa, na de tike na mu a rrie holiday vbe Italy. You understand? I na mu kpa na mu a rrie holiday vbe Italy. I ma wẹ ẹkhọ, a ma wo ovbi ọdafẹn mẹ khian do ru khọ. I ma gu iran do. Okay. I agree, my sister. Sorry, iran wẹ ne I ya vbiẹ. Ọ wẹ ne I ya vbiẹ, yeah. Love, love it. Ọ gha i ku na, ọ wa ku ni mẹ vbe uwẹ, ọ gha i ku na, mama. Ọ gha i gbe mwẹ emwa na vbe na. My sister, sorry, mẹ ghi ghi yan, mẹ dẹ zẹ ji yan. Wẹ te comment section, because at least, ọ vbe lu ẹwaẹn. Ọ ma ghi fu, ọ ma ghi viẹ, wẹ na wa rhie ọnọ ghẹ, wẹ rhie mwẹ obọ, wẹ ku imẹ khian, mẹ ma ghẹ. Emwi ne ebo ya gbe ọmwa, ọ wa vbiẹ yọ rre. Ne ọ wu iyẹn khọrre khin ne irẹn ghi ga. Ọ zẹ owa rre zẹ ma fo. Okpia na dobọ mu jọ wẹ obọ sẹ, wẹ i ka bọ kpẹrẹ wẹ ọni sẹ ẹpa, wẹ tobọ vbe do ladian do ta ẹkherriọ. Ọ vbe ye shop ọghe dede ma yi, e video ya gue mwẹ. Ẹ, ne iran ashawo nọ, Onisẹ ma get, iwa ashawo gha gba, iko okpia gha gu ya iku ẹwẹ. Okpia gha gu ye beauty ẹwẹ. Ọ beauty gu ye okpia ẹwẹ. Ashawo nọ, ashawo nọ, yọ ma ghi ye mwẹ. Ọ vbe rhie nene ebọn fu ọnii, ọ rhie mwẹ obọ. Then wa wẹ si edima khian. Vbọ si eni da dọghe ẹmwẹ ọ khian ya gbinna. Ẹtin ne imẹ wa te vbe ya gbinna, mẹ wa vbe ya gbe dan tọ ọghẹ na. Ọghẹ na kẹrẹ ya kpolo imẹ si ya kuẹ, a wa wa eke ne I mudia ya mudia yi. Iran ti bring imẹ dee, iran ti mu imẹ gbe otọ. Sister, sister o, sister, sister, ebuli ne ibugbe. Sister, ebuli ibugbe, so tama do wẹ, ẹbo wẹ ya muẹn, iyuẹ ghi wu nẹ, a wẹ ọre na do igbanu. Okpia 60 years. Emwa na, a wẹ egbe rhie ladian ne uwa rhie imẹ ladian, ne uwa ghe ọmwa na ta na, ne ọ diẹn more than 10 years okpia na ya diẹn mwẹ o, ne I ye ẹbo mu. Ẹsẹ emwi rhọkpa, iran ye ẹbo ya mu ẹba, ma na ma ji igho ya entice mwẹ. Emwi rhọkpa ẹrọ. Mute yourself, mute yourself, oh, please. Mute yourself. Na Joy Love, Joy Love. Joy Love, mute yourself. Last year to this year, Osanobua o. Joy Love, you know. Swear to God to you. Eh? Then you mute, no make na ẹwin yẹn. Iye vbe gui ni je vbe guan, iye vbe wẹ sia, ewe, eri sia mu bọta, wẹ eri iran ta, already. Igua wẹ ya mute ẹmwẹ tie mẹ vbe. Iwinna rẹ, mute yourself. Maybe Christmas, maybe Allah. Ijo. Igua wẹ. Iwa wẹ wa gui na. Ize wẹ wa si ya Philip, wa si. Ẹni ka ma gẹ, mudia ne mama, ima emwi ne u ya complete anyway. No giggle. Obẹghe eke ne volume ye ni. Click ọghẹ, wa miẹn eke ne volume ye, u press ẹ. Ẹghẹ ya Philip ma kua. Oh, I ma miẹn ọ, I te Ọmọ understand ẹ, ọmọ understand ẹ. Ẹ yan na te ma ẹ na. Wẹ nọ. Ne I ke ye evba ni, a ya ẹre je ma vbe okpia ne oghian mwẹ rẹn mwẹ, ma vbe ye evba ni, ma wa ya rhie emwi kakabọ, rẹn ọ ka mu mwẹ ye evba, mẹ ma di duan iku, ne ọ na mẹ wẹ ne u da iku, I khian ya gualọ eke ne I khian lẹla. Since a piece of paper gu mwẹ ni, a since a piece of paper ni gu mwẹ ya ye Nigeria, ọ gu mwẹ ya ye country ya. Iyo na iku yan gha yan ọmwa obọ. Ẹguia ne ọ guan na, Nigeria ya gu ẹdọ ya gu ẹbẹ Sierra Leone ya miẹn ebe. Ghẹ ne ọ guan na, ghe dede sẹ na. Ọ rre nẹ, rre nẹ. Vbene mẹ wẹ na government property mẹ khin, mẹ a gba ikue police miẹn vbe rhọkpa ru mwẹ re. Joy Love, sorry. Easy nọ. Iran ya under risk, ẹ ya je vbe emwi mẹ. They do anyhow, they see anyhow. Ọkhọ ne ọ gha mẹ ọ rhie bẹsẹ fun wẹ David ya rrie. Lahọ wo, my sister, ẹ gui o. Di iyen wẹ gbe, 'cause mẹ te wẹ this matter ghẹ, ọ ma i vbe guan kan kẹrẹ. Ọmọ, I wa ghe ọmọ wa tie mwẹ. Imẹ ladian, I do mu emwi. Always so sorry, mama, when you pick iyen. Sister, la pick ẹ la. I kure live video. I ku wa mu ẹbọ gbe ye ẹgbu wẹn. Wẹ rhunmwuda imẹ ya gba khẹ yẹn vbe idun yẹn. I no understand. Ẹ na wẹ yẹn, ẹ na wẹ okẹ ni ghẹ ẹre, ẹ na gele a ghẹ ẹre. Ọ rhovbiẹ ye okhuo ni ẹbọ kpakara rrọọ ne u sha, I wa iko khian gbe ọmọ gbe igho. Okhuo gha gba iku. Ẹbọ ni bun gbe, iye ọ bi mẹ, ẹbọ bun gbe. It's recorded so, ẹbọ bun gbe. Ẹ i ku ghi tie ẹre, walahi talahi God. I just say make God take control. The day wey I catch Aiku, eh, e go too rugged that day. I swear down. I swear down. E go too raw for gbenyale na gbe ale. Erriọ khian nọ vbe ẹdẹrriọ. It's too much. Okpia ne ọ rhie imẹ ye uwa sẹ nọ wẹ da mwẹ. Ọ vbe provoke wẹ no, it's too much. Ẹdẹ wẹ gbe mwẹ mẹ, okpunu ọ ye. Ebo ghi de vbe unu Aiku, a na ebo ni wọn viọ rrie, I tae. I ma kpolo ne ọ sẹ ugba Aiku, I ma sẹ eke ne ọ ye, I yọ ọmọ nu. Ohu ni do ya rue live video, I ma rue live video dẹ. Ẹnẹ wẹ ni tama wẹ 2 o'clock ne ọ gi ma vbe Aiku, wa do gha Aiku vbe bed. Live video, so, ẹ to live video, next time we make gbọn nọ. Now, since I dey vex, vex, Aiku, she always dey show say she don drunk if she dey live video. Ọ da mi, ọ guọ vbe mudia, ima dada mu yo owa. Ma i kpelo kpe like thousand, because ọ tore thousand, ya la wo wa. Ghẹ wia na. Ẹ ya miẹn owo ni na do rre live video. Mama, ọghe ọdiọn ni, ọghe ọdiọn ni ya sunu, I ta gha ye. Emwa na gie ovbi ẹre, gelegele ovbi ẹre ne ọdiọn. Ẹ rre emwa na. Ẹzọ na sunu, ọ ma support ya. I rre emwa, I danmwehọ, iran sẹ juice vbe fridge. Okay. Ọ ma support ra. Mẹ wa rre emwa, please, power tap, please, power tap for us, please. Ọ ma support ra. Vbọ sunu, erha na do use the boy na against me. I ghi drop a video, ọ na ya lele boy na khọn. Ghe a boy na deba mẹ, ọ deba mẹ. Sister, every time. Joy Love wey you pick here, mẹ do I think more because when you carry my ban. Joy Love. I mu ẹre ye odukhun nẹ. Ọ na do use ivbi ẹre against mẹ. Ivbi Joy Love, mẹ na lu na ẹ ma, mẹ mwẹ ọmọ. Danmwehọ na wẹ mẹ mwẹ ọmọ, I ma yu, ovbi mwẹ ma interfere ye emwa te ima na kẹrẹ ra de, ọ rẹn ghi ma wi bet. Ẹ ya involve ibiẹka ne ọ ma rẹn, ebo na na kpa rrie Facebook mwẹ. Ovbi ọkhan ne ovbi mẹ diẹn. Ma mẹ ti yo iro wọdọ, ọ na wẹ ne ọ ya rre ovbi mwẹ, ebo na ya gbe rubbish yọ mwẹ re. Ẹ na reply re. Emwi ne I ya gbe rubbish yi, Esther vbe Jerry ọ vbe siẹ. Iran rhie eke picture mwẹ, iran ya viẹn eve yọ. Ne eve a na la gie owa iran. Ne eve a na la iran egbe. Ghe Jerry vbe Esther. Iran with, vbe a kan iran na ya viọ yọ. Ẹ na screenshot ẹ na mu gie emwa na, na la wo na kpọdi ba ẹre. Na gu mwẹ rinmwian tuẹn, wẹ ne iran zọ. Brother Egui ghi rre emwa na, Egui, iye mwẹ nẹ hin na, la Egui rre emwa, iye mwẹ nọ. I na wẹ, nọ, I na kpe, ya do kpe ọdiọn ni ya, I na wẹ, gu mwẹ rinmwian tuẹn, wẹ ne iran zọ mwẹ obọ vbe ẹkun, mẹ vbe mwẹ etẹn, I mwẹ squad. Emwa na, iran na ya wẹ, ya release squad mwẹ, e ya lighi gbe. First time mẹ wa mu imẹ ladian, iran bẹghe na. Vbe set egbe fake accounts. I wa mwẹ squad, I udiẹn na na ma rẹn, I gha release squad mwẹ, emwi ya rria gbe. Ọ te na wa ko wa pipe low. You understand? Fake account a gbe iran egbe imẹ nọ. I wa ghe wa giẹ. I wa giẹ nẹ, but emwi kpẹ ne I gha khama wẹ, ne uwẹ hia ya to gbe iran one by one. So, ẹ na send ege ma, ẹ na do kpe ọdiọn, ẹ na la wowo, ọ ma fi ni ladian na gu mwẹ rinmwian tuẹn, wẹ ne iran zọ mwẹ obọ vbe ẹkun. Ovbi ẹre na ya gbe ẹbọ, ovbi ẹre ghi gbe ẹbọ yọ. Evba ni mẹ na do rhie ẹbọ ni, I na wa rhie ẹre. E inbox mwẹ ya vuọn, ya wẹ ne I muẹ ladian, ne uwa ghe emwi ne ovbi ọkhan ne ovbi mẹ diẹn, ba mwẹ te irọnmwẹ erha, ne uwa ghe emwi ne ọ gha sote, ọ wẹ I miẹn kia wẹ ọdọ lẹ ẹre, nene emwi lẹ ẹre. You understand? Ghi ma miẹn odọ egbe ọkan mwẹ ya. Ẹ i mẹ na do vbe gbẹngiẹ, I ghi ghe ẹre. I ma ọnii fi ukpẹ gie iye na vbe tama na, because I ka bọ like iye ebo ne ọ rrọọ. Ohu ni, ẹ na wa rhie nene ẹbọ, ẹ na wa tie the man, ẹ na wa ya sẹ nẹ. Na ya sẹ ne uvbi ẹre ni vbe WhatsApp. Ẹ ya ya sẹ ne uvbi ẹre. U danmwehọ. Evba ni ọ la rre o. Ne na vbe record fẹfẹfẹ ya gue mwẹ. I na do kpe ọdiọn lele ba ẹre nẹ. Emwa ni ma viọ ni ladian o. Ẹzẹ ima vbọ ne ọ ya rro vbe ẹdẹ nẹ, ne ọ ya to ghe. I na wẹ u ma ta ẹmwata, emwi ya gue mwẹ. Ọ ma kpe ne I ya ladian. Ẹmwẹ bu ẹmwẹ bu ni viọ yọ. E ya gue mwẹ, emwa na ma viọ ni ladian. Ex-wife ọghe ọ ya ta wẹ ovbi mwẹ ru, ọ fi ukpẹ gie ovbi mwẹ ne ọ rre Nigeria. E platform Esther ovbi mwẹ ru, ọ de ne ọ ma ta. Ẹ na gie unu gie ne ọ khama ẹghẹ, ovbi a vbe dia wu zua o, because emwi ne ovbi mwẹ miẹn, ovbi iran vbe miẹn ne ọ sọ ni. E platform Esther iran na ya bully ovbi mwẹ. I gha ghi iran, I watch iran, I screen record emwi, emwi ya gue mwẹ, I pay ye emwi na na every month, every year vbe phone mwẹ space. You understand? Emwa na wa rhie ẹghẹ ne iran. Ovbi ọkhan ne ọ ma disrespect wẹ dẹ. Ovbi Esther, ọ gbe ọdafẹn Esther, mẹ ne irẹn ni mẹ settle iran ni. Ọmọ ne ọ biẹ ne Esther, te ọ biẹ ọ la ye Jerry a owo. Ovbi mwẹ ma tun mu igho okpia na dẹ, wẹ na mu emwi mẹ gie ọmwa nẹ. Ovbi ẹre ne ọ ka biẹ gbe ọdafẹn ruẹn, ne ọ gbe ovbi iye uwẹ. Erriọ mwẹ record ni ya rre o, emwa na kpẹ gie. Ovbi iye, ọ le silo ya du uwọnmwẹ rẹ mu, uwọnmwẹ tenant mu. Ọ na vbe kpe, ọ na gie message gu mwẹ, ọ rre phone, ọ na vbe mu ye Facebook mwẹ, ọ wẹ ne irẹn la Nigeria. Ọ wẹ ke ne I rre na, ọ te iran gualọ mwẹ miẹn. I na gie ẹkuẹ na, ibiẹka khọ gbe, I na vbe send ẹre vbe gie. Iran gualọ imẹ, ivbi iye mwẹ ọkpa, anybody ne ọ ke side mwẹ rre, ọ ma tie ma na, wa nọ wẹ do miẹn emwi ọkpa rhie ladian, ọ wẹ ọ miẹn imẹ, ọ send ẹre gie irẹn. Ọ ma rrọọ, but side iran, gha, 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 because ima too lie. Ọ nọ ju uwa ya ya khian yẹnyẹn. Erha emwi ọdiọn ni ya rre. Audio ni ye release ladian, ẹ ọni ọkpa. Audio ni bun, 30 something, ọ ma viọ ya ladian. Ọ na select a part so. A part so ne ọ viọ ya rrọọ egbe ne imẹ ya gbe irẹn ya, ke proof ni mu giẹ. Ke uza eso ne ọ do ne ọ mu lẹ, ne ọ mu yọ mwẹ uhunmwu. Emwi police kpolo ẹba. Ọ ma viọ ni ladian o. Ne I ya ro vbe ovbi ẹre, ọ mu ladian, but ovbi uwẹ ọ ka do vbe ovbi imẹ. Ovbi imẹ diọn ovbi uwẹ ne ọ diọn. Wa understand evba ni nẹ? My understanding. Ọghe nẹ wẹ guan. Ọ na mu ne iran, ne u ya re very stupid, ọ na mu the audio ne imẹ kpe gie uwẹ, ọdọ vbe amwẹ, wẹ na mu ne iran vbe social media. Wẹ ne iran, so ma, unu ghe ẹbọ ẹre vbene ọ ya fian emwa eso rẹn, vbene ọ ya gbe iran obọ gbe iran owẹ rẹn, ẹbọ ne ọ mu idadọghẹ rẹn, vbe iran ya mwẹ obọ vbe ẹmwẹ na rẹn, ẹbọ ne iran mu iran vbe owa, ọ ke sẹ otọ gbe iran nene emianmwẹ. Wa viọ the full audio ladian. U na viọ, except ne ọ ma ma nọ rrọọ, and emwi ọ si emwi na ni. U bẹghe ẹre, wẹ ma rhie ọnii ladian. Ne ọ viọ ya rre uwẹ egbe ne polo ye imẹ kpolo uwẹ ba. Emwi ya gue mwẹ. And I ladian ne live video hia ladian. Ya do viọ emwi ya ladian. Ne uwa ghe ne imẹ miẹn vbe owa David. Okpia ne okhuo nọ, ọ ta wẹ ne I ma ru sẹ. I lele unu ọmwa ne ọ gha mwẹ ọmọ okhuo. Ọmọ na rẹn ọmọ ọdọ, ọ miẹn igho okpia vbe na ghe ọdọ ni, ọ miẹn ọmwẹ. Cause ọdafẹn mẹ nọ, ẹbọ ghi nọ na mu gbe ọmwa. Okpia vbe na ghe ọdafẹn mẹ ni, Osanobua wa ya giẹ. Eni mẹ, ọni mẹ vbe ta vbọ is that way, cause u ta ẹmwẹ ọkpa ban, uwẹ, ne I kha wẹ oyọn odukhunmwu vbe ọghe umẹ wan, u na vbe tie vbe a zẹ ne unu ruẹ ma rẹn. As far as wẹ all this proof ọ vbe gu uwẹ, u vbe a te vbe send ẹre gie umẹ wan. Wẹ ne ọ si ẹvbo beginning ni. Wẹ dẹ wa sunu, because ma miẹn egbe ẹdẹ, my sister. Vbene I vbe safia sẹ ẹvbo, ma miẹn egbe vbe social media na dẹ. Vbene iran ke kpolo ẹvbo vbe social media, ma kpolo mwẹ idẹ. Imẹ ba wo okpia ne imẹ ghi rọnmwẹ, ọ ghi mu imẹ la social media. Ọ rhie uhunmwu lẹ ẹre, ọ gie jet ọghẹ. Like Aiku na, yọn gie Aiku, Aiku wa vbe ta ghi yọn gie irẹn. You understand? Ọ vbe recording, ne mama mwẹ vbe record ẹre, wẹ yọn gie irẹn. Ọ vbe ta vbe live video. E police vbe miẹn ọẹn. Ba Aiku vbe ta wẹ yọn gie irẹn. Ọ ye vbe ta wẹ ọdọ gie irẹn ne irẹn ya gbe. Eno sẹ mẹ na mu unu mẹ wẹn. Okay. I na mu egbe. Ọ mẹ wẹn ghi vbe sa, ọ na ta wẹ iran wẹ, okhuo na, I udu ẹre ma, ẹghẹ ọmwa sẹ ọmwa, I guọghọ, all those kind thing. I na mu egbe rrie otọ. I na call wẹ vbe phone, I na gu wẹ guan. You understand? I ghi gu wẹ guan nẹ, u mẹ wẹn ghe oghe ta. Since ọ ghi wo, ọ na tie ẹbọ, na tie ẹbọ ne ovbi ọkhan. I ghi ghe ẹre. Ọ ya mwẹ ya contact Monica. And Monica, ọ ka rẹn matter na. Vbe Esther ka wẹ iran, ọ wẹ, ya pu ẹgbẹ vbe social media. Have the recording. Ẹghẹ ne matter na ma la social media. Ghe ọkpọkpa ite, ghe Esther. In the recording. Understand? Ẹghẹ ne ima vbe ex-wife ọghẹ, mẹ ghi ọghe shop ọdafẹn mẹ, ọ la evba. Wẹ u ka la evba, I ma miẹn wẹ evba ni dẹ, I ma miẹn wẹ miẹn ọdafẹn mwẹ dẹ. I ghi rẹn ọghe la evba, ẹ na write ẹre, mẹ eva na rhovbiẹ egbe vbe a line, ọ na do block mwẹ. You understand, which is normal. Ọ i block mwẹ. The next thing, mẹ wa ghẹ, sorry, the take a block Esther nẹ before. Avbe etiọnrẹn eso, ọ vbe a rinmwẹ wẹ si a re, Esther te vbe ọ i tie mwẹ, but we gualọ, she just carry her wahala go. You understand? Ọ na wẹ o, Esther, ọ gualọ settlement ni ye wẹ, ẹ ya unblock Esther. Mẹ wa ghe chat ma vbe okhuo ni. Please, WhatsApp, WhatsApp, please. Kpakpakpakpa. Ẹ na wẹ okay, ọ wẹ iran saga mwẹ. Ẹ na wẹ ọ ma. Ẹ mẹ na tie Monica. Ne, ghe emwi ne ọ sunu vbe iye mwẹ. Monica na wẹ okọ ọmọ mẹ bọ ma. Ẹzẹ ọdọ vbe avbe na khin na, ẹzẹ family na khin na. Ya ka ghẹ nẹ. Iran mu ẹ ladian, iran ladian, ma na vbe mu ẹ ladian. Gia forget. Ẹ na wẹ wẹ ne I tama wẹ ye otọ o, you understand? Ẹ ma wa ya rrọọ o, gelegele. Esther ghi ladian, owu ne do ye Monica vbe ya ladian. Because Monica ko a khama imẹ, wẹ gia wẹ family talk na khin, ẹ mu ye social media. But Esther ọ nọ mu ye social media through ex-wife ọghẹ. Ekhue mu mwẹ social, yẹn wẹ ọkhọrọ wẹ egbe oja. Ọkhọrọ wẹ egbe oja, ẹ ma te ma fafa dẹ. You understand? So, uni, ẹ ma ya mu gie Frank Victor. I ma like ne Frank Victor ya rhie mwẹ. I ma, that is, I no just like his way. Ẹ ni eni ọmwa, at least I don't ever agree. U tie ediẹ na mu ẹzọ ni gu wẹ. U tie ediẹ, u tie ediẹ. I vbe watch enogie na. Enogie a rre life, ọ tie ọna, ọ ga ọkhọ ne ọ gha vbe Igbo. They carry your wife, your wife carry your matter come, ọ nene emwi, ọ try, ọ ma rrọọ vberriọ, ọ wa rre one side. Because German Joy deba ẹre. German Joy ne ọdafẹn mwẹ muẹn ye otọ nẹ gbava. Ẹ ma ya kue German Joy vbe shop ọdafẹn mwẹ, ke I make ọdafẹn mwẹ khuẹ. Ke ọ na ọnọ do a ru one kind, ọdafẹn mwẹ ma like ẹre. Ọ na miẹn wẹ wo, that way, you are if I get something, your wife, that kind thing, no understand. Ọdafẹn mwẹ na wa knock ẹ ma mwẹ, ghi yẹn muẹn ye otọ gbava. Ọdafẹn mwẹ na vbe knock ẹ ma, we be bad, I carry you go hotel two times. I was there, they buy shop ima. But ọ wẹ mẹ okhuo, okhuo na mwẹ club vbe ẹvbo na. Owa ọdọ ẹre, u khian te expect ma wẹ ọdafẹn mwẹ ma zobọ nẹ vbe shop. Ogie Asoboso two, one. Uwẹ ni ma die ba wẹ. Vbe a do ru? Ọ ghi ma ma vbe operate vbene a ghe ba. Ma khian emwi owo, ma khian ayọn, ma khian emwi, you understand? Then ma vbe zobọ ghe egbe vbe a die ba wẹ, wẹ i kan mwẹ kan wẹ. Evba ni wẹ na vbe fi iran wẹ, e life na iran wẹ gba ne ọmwa fo anyway. Ke evba ni wẹ na vbe fi obago, but yet wẹ vbe jere. You know, uwẹ ẹghẹ ne iran vbe ya rre platform, Umẹwaẹn ni guan. Ẹghẹ ne uwẹ a ya vbe khama Umẹwaẹn wẹ iran na ni guan na, ghẹ ki ne iran vbe do. You understand mwẹ, vbe uwa vbe ma ni rrọọ. My sister, number one, I ka tama wẹ, Umẹwaẹn rre live video. I je school. U da vbe ọmwẹ, uwẹ saga na, ne iran vbe Belgium, I na ye 1.2, I na ye 2.1, 2.2 I je na. Uwa vbe problem na ya. I balance school mwẹ khian because, okay, a fo mẹ wẹ ọ vbe fo, I wa vbe rhie mwẹ fi ọvbe. Ọ ma gu ne ye ẹwẹ. You understand? Sometimes, ẹdẹ ne u dọna gha iku gha saga ọse mwẹ. I rre class. Iran na Okay, okay, ẹghẹ ne ọ ya rre life wẹ rre school. I rre school. U khian vbe expect we say we so one, I rrie evbare, ja je school the next day. They need to wait live video here after here. U khian tin, u khian tin, eh? Unless you go miẹn ẹvbo, yes. E phone mẹ vibration mu eji, e ringing tone was disturbing me vbe yọ. I ma like ẹre, and ya vbiẹ, ọkhọ ne ọ gha vbiẹ ava, imẹ phone ye silent. Sister, Ejama Joy ni wẹ kha ni, ọ school ni nọ ka rre France ẹghẹ ni. God bless. Ẹ wa nọ na, okhuo na, ya to. I wa miẹn okhuo ni, mẹ ghi rẹn nọ, mẹ i je fẹsẹ. I wa miẹn okhuo na zẹ na ghọghọ gban nọ mwẹ. A leru iran na, iran lọ efe. A wẹ te ma tie ẹbọ ne iran. Na do kpa rre Germany. Ọ khian nẹ iran. Ya I le evbare, I mu ẹre ye rọba, German Joy, I le. I dish ẹre, I mu gie German Joy. E rọba ne ọ vuọn uwu German Joy rẹnrẹn. I mwẹ German Joy pure water. Ẹ gua vbe le, a ma wẹ te I mu mwẹ or one thing. I le vbe le, abeg, that your stew. Ẹghẹ ma na rre Paris, e bus stop yẹn rre area kpa ma ye, ọ rre uwẹ ẹre, and ọ mẹ road down, ọ mẹ rre along the road. Iran hia do la bus, e bus stop rre ọkpọ owa imẹ, ọ ka dia apartment ne ọ do tota. Ne ọ na rhie urhie emianmwẹ. Ne ọ na rhie uwu urhie emianmwẹ ghe Joy. Ọ do tota ika nẹ, ọ ke ya la bus. Ọ vbe sẹ rhie, I like that your stew. Pepper stew. A ya vbe boga do sisi ya le. I do viọ emwi ya lẹ vbe owa. I mu ẹre ye rọba, I mu gie German Joy. Ne ọ do ladian, ne ọ de kie ọdafẹn mẹ okpia ne imẹ rọnmwẹ. Ẹ mẹ ọ te jare ne ọ rọnmwẹ igoti. Ẹ mẹ ọ te jare. Ọdafẹn mwẹ, okhian mwẹ yo egbe. Because I ka rre ẹvbo na, de te I ka wa rre ẹvbo na, okay, rre ẹvbo na, emwi ne ọ rrọọ, I ma dede gia ye. You understand? Ye German Joy ne ọ do a bully mwẹ na, just say ma na tie Frank Victor. I ma only way social media thing, like, make dem rest. Yeah, na make as you come out of the thing dey pain me. No come out again, abeg. Ẹ i ladian, la wo wo star. Ẹ i ladian. Eh? Lao. Iwe ke na kpe i ladian, gu ke do ado ka biọ e bua ne la wo wo. Ẹ vbe wa tu ga wa fo, ẹ i ladian. Wa vbe fo, wa. Cause na ye ya ke, mẹ ghe a fi no bun ne, no problem. Ẹ i dẹgbe ladian, sister, lao. Monica, nothing. Eh? Igho ke ne iran he wa le, kene ne woman na, vbene a ya gbe hẹ, wẹ ọ hu ọdafẹn mwẹ, ghe ne na iku na, ne ọ iku wu. Eh? Vbene a ya gbe okhuo na na go khian ghi iran rhie ma na ne police, ẹghẹ ne I ya khama wẹ la ro gha danmwẹ, iran danmwẹ khin mẹ ma easy. Emwi ne u hẹn ni rẹn. Ẹghẹ ne I ya tama ẹn, ọ na go khian wẹ iwo khian vbe ghi wu rhunmwuda, ẹkẹ ne I gele tama ẹn, wu rhunmwuda, ẹkẹ ne wa danmwẹ mwẹ ghe. Ọ mi la wa ya wẹ ivin yẹn sẹ wẹ. Ba vbe ẹmwẹ ọdafẹn mẹ na nọ na. My sister, vbe ma didi a gie, because even comment section, ni bun vbe khama wẹ it's okay. Vbene uwa vbe talọ ẹkua na, Eh? So, ọ vbe ma, so that, 'cause vbene ọ vbe ye na na, I ma sure wẹ, I ma ma ikua ye vbe guan kan rẹn. Expect for that female ne iran gba saga mẹ. Ọni vbe khama ẹre wẹ, mama, e don do. If Elin see you, e no beat you, e no do anything. You see Elin talk say Elin come in area. Make dem go look my TikTok. I do music, I do dance, I put music. A seafood ya eva. Even the restaurant itself, ẹghẹ na vbe a rre evba, wa vbe ghe ya vbe rre evba, ne I ya rrie the seafood. At that place, the woman na vbe khama wẹ don't do, because ke iran ni egbe vbe wẹ vbiẹ rẹ. Ọ nọ vbe la nene okpia, ọ nọ vbe la egbe, ne u ya ẹghẹ uhunmwu dan nọ. Ọ nọ la David egbe, ọ ma rhie rose ni, ọ ma rhie rose, ọ ma rhie rose ni yẹn. Ha? Ọ ma si frustration yọ dia. Ọ na wẹ ala wẹ ya yọ vbe 4 o'clock, u miẹn vbe live video. Ọ wẹ irẹn ye iwinna. Ọ ma gie egbe ọkhọ mwẹ. Ọ yẹn na mẹ wẹ to ohian ghi mu imẹ. Ohan te mu mwẹ. Ese vbe tele, you just come weak. But irẹn emwi ne I gha target, irẹn ke ni mudia khẹ. Irẹn emwi ne I ru. But ọ do push nẹ na, I wo ke ni ladian. Efo mẹ na te ka tie efo ne ọ ghẹ ma yo, I te tie vbe efo wẹ ne ọ gi ma vba egbe. Before mẹ ke do la live video. Imẹ ne ọ ba ghẹ, yes. Ne ọ gi ma vba egbe, that's thank God ghe rhie ọghẹ nọ. 2 o'clock Wednesday, ya je school vbe khuẹ. Ọnise, Ọnise, wa ẹwẹ. Ẹwo. Ọ nu ya te nene Esther ne iran do rescue wẹ vbe a gbu. Ẹvbo ma na ghi vbe guan kan, ẹ wa ẹwẹ. Wa ẹwẹ vbọ la wo. Ẹwẹ. Wa ẹwẹ. At least make she still use sense. Make she still use sense. It's too much. Because u ma ka first time u ya ladian, vbene wa ladian, wa ẹwẹ vbọ, wa edegbe wa kodo, wa ẹwẹ la wo. Bring me up, bring me up. Hey, go fi yan wo dugun. Because emwa ni bun iran ni ya guan yọ, eh. Okay, iran ni ya guan. Via odun, via odun, yes, via odun. It's too much. Iran ni ya guan. But ọfa ni iran do ro vbiọ, nobody should insult, no insult here. U mu ọmwa ni tuorre. Wa ya go khian. Mama, abeg, mẹ wẹ dẹ, u understand, ugbera kpo na nẹ la wo, imẹ ya ghe picture wẹ mẹ ke ladun, ladun ọmwa. Ugbera kpo na nẹ, mọ la. I ma ọmwa nọ hin, ma vbe ho ne ọmwa nọ hin. Ọmwa, ibata na, ibata gha fian ye ọmwa wa na, I fiẹ fua. Wẹ gbera mwa ni nẹ, ọ ma i kẹkẹ ne uwẹ gha dẹ. Since last year, Efra Victor duọghẹ, Esther ne kpọnmọ duọghẹ. Eh? Ikhuo na, okhuo na, iduọ ọkpa ma je vbe emwa na, esiti ọkpa ma je. Ọ ma vbe lu ẹwaẹn, I ma ye vbe zẹ yọ ẹre. Emwa ma vbe mu about 3, 4 days ago. Ọ, the record gue mwẹ, ọnii na nọ vbe la rre, ọ wẹ, the boy no say ka tie nẹ, ọ gu gbọviọ wẹ ọmwa iku. Aiku gha rinmwian. Aiku ghi to da ẹyi, the record emwi ya rrọọ. Even vbene ọ ya request ye phone number mwẹ, mama na vbe a rinmwian mwẹ wẹ a, ọ wa miẹn ọẹn because I wa yan ito ghe. Because ọ ru mwẹ egbe, ya ghe ọdiọn ni. Ọkhọ ni wa stab egbe mwẹ like, imagine this, this woman frustrates me. And I frustrate her. Ekwe a piece of paper nọ gbe ya yan ye obọ. Mama na do a rinmwian mwẹ wẹ la ọ. Ọ gha nene obọ na wẹ irẹn rhie nẹ, u gha miẹn, ọ gha rinmwian wẹ ẹwẹ. Irẹn ne ọ vbe khọ, ọ wẹ ọ rinmwian wẹ irẹn na ẹwẹ. Ẹre ọ ma rinmwian, because ya vbe zẹ vbe ye obọ ba na, ẹre but ubi, I must gbe ẹre, I na wẹ ọnii is confirm. Ne wa rre, ne ọ tọ must collect one side, ne ọ ma na wọ ma. U na wo miẹn obọ, u na miẹn obọ ya la ghe Frank Victor nọ, wa te vbe explain ma, vbene I vbe lele ọnii sẹ kherhe, ọ te vbe believe ọmwa, ẹ te bo gbe wan live video again. Ọ wẹ gbe live video again. Ọ wẹ gheghe do wẹ ke na ya rhie seafood nodẹ. 4 o'clock gha nọ. Mẹ na rre vbe tu fẹrẹ wẹ ke ne I wa wẹ video vbe ọkpẹn zẹ evba. E museum ni, e school kevbe mu ima rrie museum ni, ne museum eva rre ria ni. Eke ne I mu ye ke kọ ne museum nọ, ma ka jira ne school kevbe mu ima yo nẹ. Another one whether na red line, ne Canada, na na je Canada, America vbe ẹghẹ ni. E school vbe mu ima ye evba ni nẹ. Area kpa vba ni nọ. Ọ wẹ ne u di irẹn mẹ do gualọ irẹn. Wa miẹn ẹbọ ọkpa ne okhuo na gha tie my sister. Ah, no, man. Ẹ wa miẹn ẹbọ ọkpa ne ọ gha tie. Ohu ni mẹ te rhie phone, mẹ na tie nọmba irẹn, nọmba irẹn na tie like a nene emwi. Ẹ mẹ ya la live video. Ne I te tama wẹ la rre gie avbe egbe evba. Ọ gbe iran lẹ na gbe a lẹ. Ya khama ghi fọfua kẹkan mwẹ ne ọ rhie ukpọn ẹkhin. Ọ de va wa. Ọ wa miẹn ẹbọ ne ọ ya tie, ọ tie ọtẹn ni ji mẹ. Ijogie. Ijogie. Iji mẹ ke gu ọmọ sẹsa iku. Ẹkpibọ. Iji mẹ gui mẹ gui sẹfẹ, ọ wi kpọlọ gbe. Ọ ta lọkpa tọmọ da fọ mẹ wẹ, ọ gba gbe. Ẹkpibọ, de uwu ne ọ wọ mwẹ emwi oja. A Kua yi kua iyan na. Kene ọ mu emwi mẹ gie uwẹ, ọ gie tu mu wẹ iran ghi yi mẹ vba o. Ẹkue wa gbe ẹbọ yan ọghe ne ọ gbe yan iye mwẹ. Iye ogie. Ọ gu irẹn rre ugbo irẹn ne ọ fiẹn, iye mẹ ya bi iye nọ. Iye mẹ vbe de ne ọ ya du ya sẹ ọghẹ vbe aro ẹbọ, vbe aro ugbo ni. Wẹ uhunmwu dan na gha iku, ne ẹbọ ne iran ye mwẹ vẹ ne ọ na gbe ẹre vbe agbọn. Na nene emwi ne imẹ kha, agbọn ya. Ne ẹbọ ne iran ye mwẹ vẹ ne ọ na gbe ẹre vbe agbọn. Ọkpa nẹ, at last, I die, I die. 40 years, 40 something years vbe evba ni. Iye mẹ vbe de ne ọ ya du ya sẹ ọghẹ. Iye ogie iye mẹ khin. Iye mẹ vbe special day ne ọ ya du ọghẹ. Ghe ẹbọ na na ladian. Ọbo ne ọ khuẹ ikua khuẹ ẹbọ, a wẹ na fi ima vbe ladian ne ima sabọ, ne ima vbe ni nọ bo sago, sago mu egbe, egbe ya gbe ọbo ni gọ. A ma wa iku. Asẹ, my sister, asẹ. Ọ wa rhovbiẹ, ọ rhovbiẹ iye mwẹ, ọ rhovbiẹ erha mwẹ, ọ rhovbiẹ iye mwẹ, ọ rhovbiẹ erha mwẹ. Ma miẹn emwi ne uwẹ i ka ye ọba nian ghe 3 years ni, ọ ma gi mẹ i guan yi la wo wo la ọ. Ma ọkpa ma ya ghi la ọ. La wo wo vbe iye mwẹ. Wẹ ghẹ wẹ, iye uwẹ ghi rre evba, wẹ ghi rre evba nẹ mọ. Ọmwa ne ọ rhie ne ọ rẹn evbare na, evbi ọ na do wọ vbe emwi. Iya ne ọ ta nọ ni, ọ wọ bugbe. Mọ, ọ ma khẹke ne ọ ta ẹmwẹ ni ye, ye gbe wẹ i te vbe eke ne uwẹ ya ta yọ ni, ọ na deba. Ọ ma khẹke ne ọ tọ ni. Amen. La wo wo la, ivbi iye ma ya. Ọ wẹ irẹn family ya si irẹn, vbọzẹ ma na ya di iran yi. Mẹ ọ do gbe ọmwa vbe yo ukhọ ne uwẹ ru. Ẹ o, a i ku mẹ a gbe yọ, mẹ gbe ọmwa vbe yọ. Vbene ma ọkpa rẹn fa, to ye ma gie wẹ ye. Ne ọ guan na, e ladian wa ghe 2 o'clock on Wednesday. But wa set, ya rre camera, I rhie evba ni ya mudia kha iku tama ẹn nẹ. Ne ọ ladian 2 o'clock on Wednesday, because a ye school ba khuẹ. Sister, ẹruẹ, ẹdẹdẹ ẹruẹ. No, no, no. Uwa ladian nẹ, uwa nọ guan nẹ, ẹruẹ. Ne ọ yọ duan ẹre, abeg. Ẹ danmwẹ sister la wo wo, yọ Osanobua rinmwian wẹ. Understand? No try am again, abeg. Ọ na ladian khin nẹ, ke ologogoro ne ọ rre France, I ma dọ ne ọ biẹ na. I ma dọ ẹre, nọkpa wa vbe ladian, ọ gu imẹ ọ khuiyan otọ. Emwa ghi vbe tie mwẹ wẹ la wo wo. Wa iran wẹ condition wa ni ma. Wẹ rre gbe ya watch the video, ne u ghe the condition. Iran vbe tie wẹ ya gele bẹghe the condition. Ọ vbe gari ẹgbua nẹ. I ma ti, I ma ọkpa, I ma rẹn eva. Iran wẹ ẹbọ ne ọ khua mu ọmwa gbe otọ ne gie ya do viọ obọ ba ẹre. I ma rẹn vbene I ya khuiyan ọdọ ẹre. Ẹ i te nene ọdọ ẹre si rhie o. Nene ọdọ na ya miẹn iran. Iran. A ghi khuọ ghi mẹ na. Ne wa mu okhuo do vba vbe owa, okhuo ẹre do vba vbe owa. Aghe spiritual husband rrọọ nọ. A ghi khuọ ghi mẹ, emọ mẹ ọkọ ba yi ne wẹ na. Mama, you too funny, sha. Ọ sẹ iran na de gbe mwẹ si. Awowo, ọsẹ mọ la, ọ la wowo, Ọmọ mẹ, but you be big fish when you rest. Iye uwu okpia wo okhuo emwa ya ni khian ọma ni ghi rre otu ni nẹ ya, iye mọ la. La wowo, my sister, uwu okpia wo okhuo, uwu ọmobọ, uwu ọmowẹ, ne ọ ghi do otu ni nẹ. Ya rinmwian, iye uwu iya o ya ya rinmwian. Mọ la ọ. Wa ẹwẹ, ẹwẹ, ẹwẹ. Imọmọ ni mẹ khian, imọmọ ni mẹ khian ghi da ye na ghe ọ khu imẹ ọdọ fua. Ọ na si mẹ vbe dia mẹ okhuo na dọ, ọ na si mẹ vbe mẹ ọ si ma na mẹ ọdọ. Ha? A ghi do sẹ mẹ ma ghi vbe rẹn ọmọ ọdọ. Yeah. Iran ogie okhuo na wẹlẹ wa shawo. Vbene ima na ghẹ vbe oghẹ ma sẹsẹ ni ma vbe okpia ni yọn mwẹ. Anything ne ọ ghẹ rrọọ, ọ sẹ na tama wa iku, then ọ wẹ kia. Ọkhọ ne ọ gha kene ne ọ da fọ mwẹ wọ, iran eva wu ye gbe iran wẹ. Because ọ wẹ. Ọ wu ye wo okpia, okpia wu ye wẹ. Ọmọ mẹ. Vbe ivbi Paris ya rhie iran rinmwian wẹ si. Ivbi Paris ya rinmwian wẹ si. Ẹdẹ ghi iran ya rre emwa. Ọmọ mẹ bo. Wa taba uwẹ. Uwẹ le. Ivbi Paris ya rinmwian wẹ. Ọmọ mẹ ba die Paris. Ọmọ mẹ ba die owa. Ọmọ mẹ ba die owa. Ine wẹ ẹzọ rre court. Ẹzọ rre court. E police every time appointment, no, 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 ẹgu mwẹ na kpa. Okay, nene ebe na, so e police rhie ẹbọ vbe mẹ nẹ. Eh? Iran mẹ ke na kpa, maybe iran ni gbe nene ẹzọ fo, iran rhie ebe mẹ. Ẹ ye ya je, so ya ru emwi ya. Ha? Ivbi Paris ya ghi te ma die owa, a die owa, ma miss wẹ vbe odọ, ma love wẹ vbe odọ. Ọ sẹ iran vbe wẹ bed, vbe ko mu ẹkpa rrie Paris. Odọ ifiẹn o, odọ ni na rẹn emwi ya. Yeah. Honestly, Ọmọ mẹ bo na big fish o. If you see Ọmọ mẹ bo for party, you go know say na big fish. Na big fish. You no know Ọmọ mẹ bo na no Paris. Who dey? Who Who dey zuzu? Mommy na. Vbene ọ mose, ma ya mose otọ kẹkan. Ya mose otọ kẹkan. No be camera. Ma ya hin mọ la wo wo la. No be cho cho cho. La wẹ na vbe, a wẹ ti ladian because no be my thing. A wẹ ti yu wẹ vbe ra mo, unu ẹ wẹ Osakpọlọ lady. Okhuo na nu tọ fi ghe tama wẹ mọ la wo wo. Because from ya saga mẹ, saga ghe from imẹ vbe gbe ya repeat ẹ, ya is a gie gie gie, is a te mo pa. Imẹ wa worry like funny person. Imẹ do get imẹ. I wa gie gie, imẹ gie ye mi, e saga Frank yẹn, imẹ wẹ gbe repeat, I wa ghe, I gie egbe so, mẹ vbe pause. Ma vbe gie, ma wa vbe gie, mẹ wẹ gie, ẹlẹdin nọ saga, wẹ ma wẹ kiri tori sọgẹ, ọ wu wẹ na. Mẹ wa gie gie gie, wa vbe tọ ghi mẹ, enu wẹ lagalaga ni jọmọ. I just dey, like, I dey look at like funny thing. You see this dirty woman or this woman. Eh oh, she go collect now. If you not collect, I help. That one I confirm. She go collect. Ọmọ mẹ bo, wọ ta ban, wọ ta ban ọmọ mẹ bo, wẹ okhuo ne uwa wan ne ọ wan yọn nọ. Wẹ a wa ro a na ide mu aro otọ ivbo. Mẹ vbe wọn. Sokpo ni a ye, isa gbe. Wa vbe wọn. Ni a ye, ẹ o so do a ye, wẹ ti yu egbe wẹ ya. Ah, ẹmwata nọ, eh? Yes, you are right. Sokpo ni a ye, eh? Ẹ fi ẹmwẹ la wo wo. I only la video wa khuẹ, don't do it o. Because wa, e no you know the disappoint a lot of people wey know you. Online. What's your age? May you leave. Iyẹn, ọ ma gie na, egbegbe ne u ye ya je vbenian na, no matter everything, you know people wey dey look up to you. Eh? If we wait o. Mama, I don't do. If Elite talk say go beat you, no do anything, no do anything, rest. Ọ wẹ egbe ladian, ọ ghe ne a vbe do deba yẹn this time. Since egbe wẹ yẹn, ọ gualọ emwa ne ọ ya khuan igho. Sister, I tell me ọkpa ma wẹ, vbene imẹ ye, egbe vbe ọ vbe bali mẹ. Wa bẹghe, wa bẹghe write up. Ọmọ mẹ bo, e write up ni ma gbẹn nọ yọ wẹ ma na nian. Ẹwẹre, just rest, abeg. Ege ọkpa gha rrọọ ni, oni till today, ọ ye rrọọ mọ ni, wẹ a miẹn te a gbe, iye ọkpa ma na winna, wẹ te a gbe. But evba rinmwian mwẹ la ọ la ọ la. Erha ọ ma dẹrriọ ne I gbe vbe isi winna, I do gbe vbe area ima, sister dress ọkpa ma, imẹ te wẹ a gbe, but I vbe do wẹ na, what is this? Ibiẹ ne yẹn mẹ, ma na do gbinna, pa na do gbele egbe wa. Emọ ghi vbo, gọọmenti do viọ ọmọ. Eni ya mẹ ya ghe gie ni season ya gbe nẹ. Sister, la wo wo, ẹgbẹ. La wo wo. Mama, ẹ ma ya nọ wa zo wẹ bo. You understand? Yes. Ẹmwata nọ, mẹ do have segment, do ga gbo vbe ọhan ni nẹ si de, Paris, na live video na te gbe. Bella, no bitter, no. Bẹẹ sokpan okhuo na ugbe, I wa vbe tama ọgbẹle gbe. I know. I wa kha. Wa vbe sẹ jẹ gbe, wo gbe okhuo ni, which mean when you know say na you go still beat the woman, 'cause of your man, wo ye gbe. So that's in a way your boy can la wo wo. Too much, it's too much, my sister. I know. Please, I beg. Ma ya vbe yin awẹ. Wa wa miẹn egbe ra. Okhuo nọ wan ayọn, ayọn ma lọ ni ga nẹ. Ayọn le system okhuo ni nẹ. Wa wa fi emwi problem nọ, eh? A si a, eh? Mọmi je, wa rhie họn fua. Saga ni gbẹ so mi, iya gbogie. Imobọ ka ye mi, kakabọ, kakabọ. People must talk. Na normal. Emwa must to guan na. Wẹ a ghẹ ya wa ọre gba mo ya mi. Ye better me. Ẹ mi lo, wẹ ya ne video ni, mẹ se ge ye saga mẹ nẹ. Ẹ mi ya la ẹwọ ọghẹ. Vbene ọ ya mu ogun gbe ovbi ẹgbẹ ye gbe uwẹn, ne ọ na gbe ọmọ gbe ighogho okhuo na. Ijọ bi mẹ. And video ni iran wẹ uwọ wẹ kan, because mẹ watch video ni ban vbe ẹghẹ ne ọ ya wẹ, ọ na rre live. Ọmwa na guan yọ wẹ, ẹ uwọ wẹ video ni kan, ọ na rhie ọkpẹn zẹ. Ya wẹ video, ọmwa na, ọmwa arọkpa na, irẹn wẹ, ẹ uwọ gu guan. Okay. Irẹn na wẹ, ọ na wu wẹ. I would like to wu wẹ, wu wẹ gu irẹn guan, which mean video ni wẹ irẹn gu guan. Wẹ na wẹ, ẹ uwẹ, Esther nọ sef. Esther, Esther na wẹ o. Ẹ o, ma mọ mẹ bo ma gu wẹ guan. But irẹn na wu wẹ guan. You understand? Because mẹ watch video ni. Video. Huh? I ma gho ma ka, I ma vbe di duọn ghẹ nọ. Ẹ na ke je evba. Evba ni wa ghe, ena na vbe mu bo ya rrie ese, evba ni na ya rrie seafood. Eh? Okay, yeah, abeg, just go. When you carry line is on, it's Ọsẹ, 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 ọsẹ no drop. Wẹ ne ọ go nọ etu na, ẹ khian nẹ, ọsẹ, ọsẹ no drop. Ọsẹ no drop. Imẹ ta na wẹ a rrie. Imẹ ta na wẹ a rrie. Ẹjọ ya do rrie hẹn ni. Ẹwẹrẹ, ẹwẹrẹ, ẹwẹrẹ. Eshop iran na ho owa, eshop iran na ta lo oghe, ne iran na dula ayọn viọ. Ọ wẹ iran kpọnmwẹ irẹn evba ghi irẹn wẹ sẹ ghi irẹn wa ya irẹn gbe vbe. Agbọn khian gbe iye iran. Most people nọ rre evba ne ovbi mwẹ die ni bu vbe uwẹ, ugbe agbọn gha gbe iye iran, ya vbene iran ya kpe yọ wẹ ẹre. Agbọn gha gbe iye iran. Ọ gha gele ẹmwata ne uwa gbe mwẹ ẹbọ wa fua, ne ẹmwata agbọn gha gbe iye iran. Ọ gha mẹ ọ ka te police ne ọdafẹn mwẹ, a gbe gbe imẹ ni ẹn ni. Ẹnẹ mẹ ọ ka te police, agbọn khian gbe ọmwa ne ọ ka te police ne gbe vbe uwu ima vbene ne okpia. Ọ gha mẹ na ni ẹn ni ne ovbi akpotọ ka te, na rhie obọ ye vọn, e phone, I na te police ne ọdafẹn mwẹ. A gbe gbe imẹ ni ẹn ni nọ. Ẹ o, ọdafẹn mwẹ ọ ka te police ne ma gbe ọgbọ ọdafẹn mwẹ. Bẹsiẹ do a mu iran, do a mu iran, do a mu yọ mọ ru. Because nene ya turn against ẹre. Una te police, wey police tell her to leave my house, I don't want her anymore. Ẹhẹn. Police change your obọ wa su. Okhuo ne u marry, uwẹ ne u don't want her, she should go. But we to sign no wa wẹ, property wẹ, property wẹ. Ya after property wẹ, I gu wẹ sign ẹre ke wẹ marriage. I gu wẹ sign ẹre. Ọ ma kan mwẹ gelegele. I rre emwa, I ma do wọn vbe wẹ ne u de property wẹ. The property ni khin na, u do wa, a mortgage wa na ma pay for. Three room and parlour, six something, ba de swear, ba de vbe tan, owa kpọn ni hian. Owa ni, owa ni like. Ọ sẹ okpẹn na ke tama wẹ, gie a mu owa vbe. Money ye rent, gie a mu vbe. I na wẹ okay, ya suẹn iwinna ne I ya tobọ mwẹ mu owa vbe. Ẹke a rre agbọn arrọ ẹse, work like elephant, eat like a ant. Eke ni ke kpa na ma sẹ eke ni ye. I ma ni dẹ vberriọ. Emwi da vbe ru vba nian, ọ i kpa wẹ, rhunmwuda na wẹ ya khian owa. Ne I ya gu ẹdẹ owa, ne ọ ya khian owa, igho ya do owa. Enọ sunu nẹ, sunu nẹ ghẹ, enọ rhirhi a gie, iran wẹ, a i miẹn ọmwa ne miẹn ẹko, agbọn ya ẹko miẹn vbe ẹdẹ ọkpan. My sister, wẹ mu wa ya ye, a gha ma rre vbe ẹvbo ebo. Ọdafẹn mẹ ọ rhie divorce rre, mẹ ọ rhie divorce rre. Ọ ghi rhie divorce, police na khama, court na judge ẹvbo kọ ma wẹ wa ro divorce kefu. Mẹ ọ khuẹ vbe owa vberriọ. Ẹ mẹ ọ khuẹ vbe owa o. Even now, iran wẹ ne ọ pay mẹ every month 650 maintenance fees. Ọ ma sẹ ọna o. Iran wẹ ne I ya rhie evbare. Ọ ma sẹ ọna. Ọ ma sẹ, after that divorce, mẹ yọ rhie ebe ni gua, after that divorce, ọ ma rhie ebe mẹ o. Ọ ma rhie ebe mẹ, ọ wa gbe ebe ni, ọ wa No, that is, ọ ma rhie ebe mẹ. Divorce gu wẹ, yọ after that, yọ pay wẹ, no, wa pay wẹ. Yọ rhie divorce gu mẹ, mi je mẹ, ye mi mẹ o. Yọ rhie divorce gi mẹ. Na gbe mẹ bọ na yẹn, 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 tiri ne mẹ vbe nọ je. Yọ rhie divorce gu mẹ. So divorce na wẹ yẹn ka mu ọmwa ye separation nẹ. Na ghẹ do wa come back. You understand? Ẹ ma je vbe uwu egbe ne ẹvbo kọ ma wẹ rhie ẹghẹ ne the woman vbe owa before the divorce kefu. You know, ọ sure sẹ ya viọ ladian. Emwi ya rre na wẹ, ya mu owa ne ẹvbo re. Yokoro, welcome. Send a request. Understand? You know, wẹ ya mu owa ne ẹvbo re, no a pay, no a pay, or no already family house. The man na choose when he already family house. Ena wo bẹghe ne ma na make na na mwẹ khian. Ọ na choose ne a rre family house. Ọ sure sẹ ya viọ ladian. Ẹ police na do tama iran na khama vbe court wẹ ya miẹn vberriọ ni, ne I tie police. Iran na rhie obọ kpa mẹ. Ẹdẹ ọnii ke school de miẹn, ọ kie khu wa wẹ emwi ya, I ma guan, I ma vbe gu ẹre guan, I ma tie police o. Vbe iran na live ne iran do a to ghe. Ọ wẹ ne ivbi ẹre do a rre ovbi ẹmwẹ, ne iran do a wẹ ya vbe owa. Ọ ye obọ esi ọlọghọmwa. Gie Sister, gbe. Ọ ma send request ya. Ano, Mama Okoro. It's okay. Ẹdẹmu, ẹdẹmu nẹ, it's after 12 already. Mẹ ma khuẹ emwi uwa rre, my sister. After 12, after 12 ọje na. Wọ́n gẹ ẹza, talẹ ma sùn, ẹ mú bọ́ ma. Ẹ ma, ẹ ma, no drop it. Ọmọ mi bo drop. Wa ya wa bo drop it, ọmọ mi bo. Ẹ ma yeye. Wẹ ke, wẹ ke de, ẹza sọn agui vbe evba la wo wo la, ọmọ, la wo wo la. Ẹ ma, ẹ ma, ẹ ma, ẹ ma, no drop. Yokoro bo khian. Wa mi obi ẹ, Yokoro kọ. Ovbi iye kọ ya o. Ọtẹn mwẹ ọbota. Wa bota, wa la mu wa bebe. Obeha kọ yọ. Ọ, gbẹbo. Ọ bi je mwẹ. Wa vbe rọ Osa wẹ si. Iza wa ko du rre wọn la. Wa kpe, wa kpe gbonu ari o, ari o, wa ọma mi ọmọ mẹ bo nu take care mọ. Wa ya wẹ nẹ, 'cause ẹghẹ khian nẹ, talẹ ma sọn. Owa ne uwẹ wa ke de ni, ọ ma dẹdẹ mu isa, ẹza sọn, ye last year gha rre evba la wo wo la, mọ la ọkọ. Wa ya wẹ si. I really appreciate it. Take care. Wa vbe gbe owa la ẹmwẹ mwẹ because iya Esagie okhuo na kpokpo mwẹ gbe wa la ọ. Don't worry. Wa Wa vbe bẹghe emwi eso ni unu wa, ne ọ ma vbe zọ wa, wa ẹgue. Problem rrọọ, evba ni ma ya ẹre abo yẹn nọ kẹ mu ya nẹ mọ. Okay, wẹ sẹ. So ma ke video the first time we are ke no. So, because okhuo na, I te call ẹ vbe phone, I te tama wẹ ne ima vbe egbe. I ghe phone ọghe ma jọ do ya mẹ ya la live video. Because of the, vbene u ta lọ ẹkua na, ma rhie ẹmwẹ ye orhiọn. Wẹ wa sẹ ne I ta ẹre ne iran nọ rre evba mọ. Yes, exactly. Mama. Iran wa wẹ sẹ o. Khian owiẹ. Wa ya khian owiẹ o. Ọ khian owiẹ. Owiẹ, mama, mama, wẹ sẹ. Ọ khian owiẹ. Wẹ sẹ. Ọmọ ebo, ọ khian owiẹ. Yes, wa wẹ sẹ.